Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ ƀing ayŏng adơi anai, ƀing gơmơi mă mrăng laih anŭn kra ƀing čang ƀing ayŏng adơi rai ngui mơ̆ng rơjuh anai. Lŏm ta anŏ lu ê. Gơmơi mă mrăng anai. Anai rao lĕ, rao lĕ goh mơ̆ yơh. Đa čuah mă lĕ ƀing ană krŭ anai. Rao, rao lĕ. Pô rao lĕ anai, pô mă anai jing ñu mă kin. Rao tuh lĕ ƀơi gŏ anai, anai lĕ tŭk tơ. Tŭk lĕ anŭn jing hma. Hma phui. Grong đĭ, grong đĭ. Mă lĕ anai, mă lĕ anai. Mă lĕ anai. Mă plăng kiăng kơ ƀâo hiam. Anai plăng anai. Hiam, hiam mă. Sô lĕ yơh. Dor dor plăng kiăng kơ ñu ƀâo hyu, hrăm hyu. Ƀing hăng, ƀing plăng anŭn. Dor. Lĕ tuh nơm, tuh nơm muă. Tuh nơm muă. Čah nao čah dê. Plơi dua čô mơ̆n yơh. Sa čô pơdjă, sa čô pơ anai kar. Kir yơh. Ôh, ñă, anŭn, anŭn, anŭn. Ui, kơ năng hĕ mroñ. Ñă tăk. Biă mă. Tuh nao kari. Tuh lu, čang ƀâo hiam. Sa čô pơdjă. Anai sa čô pơtih. Pơdjă, tuh. Anai, yă, anai yơh. Pơdjă lĕ mơ̆ng anai, mơ̆ng. Sorry ha. Anŭn kơ, ñu anai. Alai, sa čô pơdjă, sa čô pơkar, sa čô pơtaih. Ta. Kir yơh ta. Ôh. Kir yơh. Hiam yơh. Ơ, pơdjai. Anai, păr Pepsi, tuh nao Pepsi. Kiăng mă ƀâo ngơr, ta tuh nao Pepsi. Kơ lĕ ta hiam anai. Tơman yơh. Hiam mơ̆ tơman. Plĕ nao hra. Plĕ nao ngŏk. Ngŏk lah. Ngŏk. Plĕ nao ngŏk. Nah. Laih anŭn sa yơh, yŏng lĕ yơh ta ƀơ̆ng yơh anai. Ƀar anai ƀơ̆ng. Păk thơnô. Ƀă lă, đại khua đại ca lă. Khua đại ca. Yơh, kơ ƀă sem yơh. Wow. Kơ lă mang ƀă lă. Hă? Hrăm anai. Anai hrăm anai. Mơ̆ng mơ̆ng mơ̆ng. Lun tŭ anai. Mă kơ tơƀuh anai. Ek lă yơh. Hăng lah. Anai tăng ƀai. Hăng ah. Anai. Anai. Hăng anai. Anai mă kơ dŏ hơdip anai anai. Anai, anai, mă. Anai, anai. Mă anai, anai, anai. Mă đen anai ƀă. Mă đen. Anai, anai ƀă. Năm bên. Kơ năm ƀĕ 30 triệu. 30. Nah. Kơ đàn. Tah biă ñu tah hiư̆m. Tah sô anai. Năm bên. Ñu mĭn ten hă, năm biă, năm hai đi bŏk. Ten, ya, ya, mă, kơ hă ten, ñu na mơnun bŏk. Čang hai. Čang mŭt pơ anai, ta sô bŏk. Anai dah, ih. Lơ̆t lơ̆t anai na.